Aiya. Ja, accident ong·jok. Sikro sala sanggnibo. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikbana gita man·aha. Ian batanggimin January 11 tarik, Bistibar attam walo cycle salenba accident ong·aniko na·simang sakantian video-ni clips-o nikbana gita man·aha. Ia ong·a obostan East Garo Hills, Songsak block-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Dangkong Dokatong ine mingachim, ua songo aska cycle salenba ia indake accident ong·aniko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·enga. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang sakantian cycle-rangko ong·jamaina, garirangko ong·jamaina na·simang salgenchim ong·oba name dake simsakbee salpachinani na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Da·o na·simang video-ni clips-o adita niangna gita man·gen. Aiya, janibo accident ong·jok. Sikro sala sangtingtingjaiming. Ianibo sikro sala sapjaiming ia. Ayao. Accident ong·jokne ia.